My people, una know say different people don dey come out dey tell Queen May, Queen May, careful. Queen May, careful, because this girl wey dey call Akpakpo Enugu bag of rice, nobody trust her. Na wahala dey o, problem full ground, left and right. Nobody trust this girl. She can do undo. And remember once this time wey person tell me say, you no know say this girl dey sick. One, I don't know whether you dey listen to me right now. You remember when you say me one man tell me say this woman dey sick o, she no well. Say you be nurse, you don see her, you don read her body language, you don read her character, how she dey behave. Say this woman no, she sick seriously one, but people no dey understand say this woman dey sick. My wonderful and amazing people, e don burst. Wahala dey. After the court case, gbas gbas, they sue, they no sue. Matter don come out, serious one. The matter wey dey hear for IG now na something else. Please, guys, make una carry una chair sit down. Make I knack una this story the way e dey play. This one powerful. My wonderful and amazing people. Una good morning, afternoon, evening. I greet all of una according to una time. I beg, if you know say you dey new to this YouTube channel, Ada Universe, you never subscribe. Na wetin you dey wait for? Quickly smash and hit the button wey e say subscribe, guys. If you don already subscribe before, I say thank you. Na Baba God wey dey for heaven, e go bless una for me. No forget to dey press the like button and the notification bell, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first wey go see am. My people, I also dey beg una, make una follow me, dey share my video. Follow me for my Facebook page, Ada Universe TV. My people, make una come o. They say sit down look, na we dey do. All of una know wetin dey happen. The gbas gbos wey dey for ground within Queen May and Amaka Grace. My people, wahala dey. Wahala dey. Juju Austin say she no go hear word, but she go collect. Akpakpu Enugu bag of rice say she no go hear word, but she go collect. Nwanyị Abacha. My people, they say Nwanyị Abacha is on her way to Lagos. See, somebody say e see am for Lagos. Na there people come say, call Queen May attention. Say make she shine her eye. CCTV camera, make dem fix am for her house because they no trust this woman. She no well. Because she talk and read there say if she no get that man, nobody can have that boy. Una hear when they put am for a post say that the boy is mine. When I come take dey laugh. When he say the boy is mine, now I wan give una this soul of the boy is mine. He say if she, Akpakpu, she wey e be Enugu bag of rice, double decker wey she be an elephant. He say if she no get yo yo yo, he say nobody fit get yo yo yo. Una remember when they call Queen May for village meeting now? When I come sit down, I say na the same thing wey they tell her, na I still dey tell her, forgive, forget, forgive, forget. The woman insisted. He say he don forgive this man long time ago, but people no wan believe her. She has forgiven yo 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 since. She no dey vex again, don forgive am. Because the man na the father of his children. He no get anything go do am. He no go pray for am make he kpai. He no go pray for am make anything happen to am. Because if anything happen to am, e go still affect the children. Na the children papa. He want make the children enjoy their papa. Say but make dem force am make he accept polygamy. She say na him, na him. She no go gree. She's not going to accept polygamy. She will not accept second wife. She no go follow them play that game. Her hand and her leg no dey. And una know this woman history, how she suffered with this man. Hey, child. Una know her history, how she take work with this man. Upon everything they did together, upon all the old stress, at the end of the day, my people. Na im make dem say make person dey marry better man o. No marry man wey no get sense. If you marry man wey no get sense, na wetin you go get be that. You full grown up man, you dey friend girl, you begin dey carry your woman matter wey e dey for your house, your wife matter, dey tell the side chick. You carry your family problem, you carry am give the side chick. Time reach now for you to decide side chick. You couldn't decide the side chick because side chick now dey threaten you. Side chick na wey be Enugu bag of rice, Akpakpu double decker, Nwanyị Abacha. So e don upgrade now. Side chick is no longer a side chick. Side chick is now a baby mama. May talk am o. He say, "Abeg, make dem leave her alone o." She want to face her family. She want to sit down with her family. She want to train her children. She want to mind her business. What else do you guys want? Capiche? Abi how dem dey speak the language? Una no dey capiche? She no want it. She say she's not part of all this drama. The woman know her worth o. E no mean say because she no dey talk, she no know wetin she dey do o. 100% she know what she's doing. Since 24 years ago, when e take meet this man, she dey quiet, dey follow them. Queen May do this, okay. Queen May go there, okay. Queen May come here, oh. Queen May go there, he up and down. They don dey push am up and down. This one na woman wey e leave her education for you. Woman wey e give you everything she get. At the end of the day, wetin she get? All of una go collect o, court later, una go collect am one by one. Go sue you, sue you, sue you, sue you, go sue all of una around. So that next time, if una come live, una go dey hear word. That Sarah own, that one, that Sarah own, na him own self, he just dey for one corner. Sarah, her own just dey, her own na something else. Her own na just write off. She dey run kitikiti. Make una no run o. Come and collect court later. Where una dey run dey go? Now, information wey dey reach our hand be say Enugu bag of rice travel to Lagos. Go do wetin for Lagos? Na day break she wan spend for there? Na 2 days? Or she just go check the thing wey she plan for ground? What is her plan? Why is she going to Lagos? Onitsha don reach am buy wetin he wan buy for Onitsha. Anything, if you dey for Enugu, if you no see the thing buy for Enugu, go Onitsha, you go see am. Everything wey you dey for Lagos dey Onitsha, go and buy it there, or go Asaba. If we dey find beautiful hotel, Asaba is very, very beautiful now. In fact, Asaba na beautiful, na small Lagos. What you dey go do for Lagos? Information wey dey reach my hand be say they spot her for Lagos. What is she doing there? They say, "Call on Queen May o, Queen May careful, double decker, akpa akpu, Enugu bag of rice, nwanyị abacha." They say she dey there o. Careful, careful, e don enter. They don spot am. I know say everywhere they dey spot am now. She no dey fit dey hide. If 100 people stand here now, akpa akpu, Enugu bag of rice enter, you will notice her because of her shape, that her face, her color, and with that her wig, you will notice her immediately. Una know say she dey shapeless. If you just enter broom, you can notice her. Immediately enter obodo Lagos, kpama, people notice say, "See am." No be juju us because she dey hide. Ehen, she dey cover herself. She dey always dey hide. She no dey let one people know her. But still yet, una remember time wey Gistlover talk say they spot am for hospital. Una say she dey hide her face somehow. The person see video am, come and say, "No, this is Enugu bag of rice. I know this woman. If this one no be bag of beans, na bag of beans be this now. Akpa akpu na she." Person come video am come out. Na so be this one so. We no know wetin e go do for Lagos o. We no know who send her go Lagos. We no know her plan. Just we hear say she go Lagos, but wetin we dey send Queen May message now, according to the information when e come, make she just dey careful. Their fence, you go just take oil, anointing oil, put round their fence. Anything wey they plan, back to sender. Any evil, back to sender. Because maybe na this court matter, una know say na juju Austin she be. They say she sabi do juju well well. If e be say na Toromokpo, e go drop there, or e go quench. Una know, na all these people wey dey do this kind thing, they know wetin they dey do. Maybe they tell am say where you dey far, waka reach the land of Lagos and go back the next day. It's possible. Go to Lagos, go back the next day, pack the soil of Lagos, pray put or do something. If you do am, e go work. And she go say nothing, no problem. If you enter bus or enter flight, oh yeah, you don go. Because they are so desperate. They are so desperate. They are ready to do anything. The kind desperado wey she desperate, my people, she ready to go to any length. She ready to do anything just to make sure say Queen May and her children comot for road. Because according to her friends that day, they say na Queen May Amaka Grace na be the obstacle wey dey hold she and Yul together. The thing come dey surprise me. Say, okay, if Yul love you, how May come be obstacle? Let him follow you now. Divorce letter, you no gree send. Take bride price, you no gree take bride price. So what else do you want as a man? What do you want? Wetin you want? Akpakpo. You want Enugu bag of rice? Then go and take her. I don't know why they dey disturb themselves o. I don't know why they are disturbing themselves. Because if you ask me now, who I go ask? You don carry papa dey act movie. You don carry the man dey act movie. My people, I surprise. Una see the day wey Judy Austin post picture. People come say na her old picture, na she post. I see another picture, na recent one. I see another picture. That picture wey I see, na recent one, no be old one. Na for this movie. Yul Edochie father sit down for the same room where Judy Austin dey. I saw it by myself. She posted it on her platform. Guys, they dey act movie together. Because somebody talk say na Yul the producer, na Yul the director, na lie. Two of them dey work together as man and wife. Two of them dey work together. And the family is fully aware. They know. They know everything wey dey happen since. I know say the father come out and said he na Nollywood actor. His job is to act movie. Anybody can give him role. As far say that he dey put food for a table, he's still strong and he's still healthy to do movie. That's what he said. But people come disagree with am. Say no, if you love May, if May na your daughter, May enemy supposed to be your enemy. That woman na rival, e dey disturb May and her children. You're not supposed to take the job, but you took the job. That is wrong. Which kind eye May and her children go take dey look you, wey they see you and the girl wey dey disturb their mama, the girl wey no let their mama drink water put cup for ground, dey work with their grandfather? It's embarrassing, guys. You see am? So people disagree. But if you ask me, they are working together. When I mean working together, no be say in juju way o, like the movie, they are doing the movie together. Because she posted the picture, it was recently. They are together, laughing and smiling. They are out there eating. You see, they cook, they give them chop. Because as his father-in-law, na him go serve am very well. No go gree more those people wey dey work come serve am. She go want to make the food by herself special. Una know say e sabi do, how I go put am o, eye service. Ah, Judy Austin is very good on that. She's very good in eye service. She win award for eye service. She fit just say, "Hello, ma. Good morning, ma. Hello, hi, hi. Good morning, sir. Afternoon, sir. Hey, sir. It's just sir. Hey, sir, sir." She's eye service. They say she dey very good. According to the people wey know am o, the information wey dey hear for IG, they say she's very good. Na person wey be say she go dey eat you, she go dey smile, she go dey eat you, you no go know. They say she's a rat. Akpakpu, Enugu bag of rice. She be rat. As she dey chop you, she go dey blow you. As she dey chop you, she go dey blow you. You no go know where the thing for dey come. Na the kind of person she is. Yul Edochie claim say he love his family. He wants to be with his family. But still yet, he no fit get a way out from Juju Austin. He still dey hang around with Juju Austin. Na not say I say na juju be that. My people, e don burst o. If I tell una say e burst, e burst. Juju Austin that is going to Lagos to do what? What is your mission? We will know. She go surprise na say everybody don hear am now. Because each of every move wey Juju Austin Akpakpo Enugu bag of rice dey do, people are watching. According to the information wey I hear, you guys no go believe. Information wey reach our hand for IG be say she's not happy. No, she's not happy. They say she's very sad woman when it comes to closed door. Now if she wan come out, she go baff off the laugh, but inside her, she's not happy. She know that something is missing, and she know that wetin she dey do no good. Wetin she dey do wrong, she knows. She's not happy. She dey cry every day inside house. You know, somebody was saying it yesterday, say she want to live the life of May. She want to be like May. Yes, she's jealous of May. Make una see May now, make una see pikin. Everything is working out for her. She don't even need to stress herself. People are there to support her. She no dey beg for endorsement. Double Decker, Enugu bag of rice dey beg for endorsement. But you does not beg for, Queen May does not beg for endorsement. But Akpakpo dey beg for endorsement. My people, it's not a small something. We will find out. We will hear am. This platform, I go carry am come give una. We go still know wetin she go do for Lagos. We are all here. Make I leave una for here, gather more information, and come back. That thing wey she go do, I go hear am now. People wey you see spot am, they go see talk am. Wetin we must know her mission. Right now, we don't know her mission, why she's there, but we will know. We are going to find out. So make I leave una, and I go see una again for my next video. Thank you guys, and God bless you. One love, guys. Bye.